Aku pesen es teh. Iwe ini kayak ini ki. Channel ya. Ki terus naiki kombine terus piye ngopi. Ya ki. Pernah pacaran 6 tahun terus putus tidak? Tidak. Dia pernah. Kubgo. Mung pandi dua. Ya, baju. Buset tukang kopi ini gue bilangin sama lu ya, kalau bungkus kopi yang kencang-kencang begini. Ini kayak gimana kopi udah adem dipinum gue belum dibukanya juga susah tolol bener lu kalau bikin kopi lo. Udah besok-besok untuk pakai dibungkus begini nih. Mana kencang banget lagi. Tolol bener lu. Rek tulung rek. PE arek krian ono sing ngero tambal ban. Ban ku bocor iki kok ngene iki lho bocore. Posisi nang krian arah pacet.